Subraini sal paise thangkabla hinui samabai asik dakti bakha udrumudru taongdi 2 Thessalonians chapter 2 verse 2 aw khajani tahokte bhuksong omhaino ongui tokha o paithangni jorao China jisu phaikyapo South Korea jisu phaikyapo ipapatao se subraifo kabangma jago omahai ko khnai tongo bari ui tongo the Almighty Church of God bumungne belaino khana togo bumung baita thangdi khajani bayarok o bumungni ulta se borni samurok yang siang bingno jisuni second coming hini borok salayo sak no masia hini salayo yang siang bing gaijanai teboni logirik thanerokbo gaijanai Galatian 1:6 Matthew 24 verse 23 and 26 apro norokno khorosasuk iko nahardi orose masia ebake uko orose bo hini sake binikok tanari hake tomungno bororok norokno iko nahardi bo o hasing panthorose hini sake arota thangdi ebake nahardi bo oro bisingose hini sake okok tanadi abo bai payakho harpekni sakaote bo harpek tongkho borok sawo bible kasa mongkha hini abo kaitini samuroni laibumase tabuk paithani jorao kaitor kokkotal rikha kotal bible rikha hini sawo khajani bayro habai nokhase kamaono ba kaitini kok thaile laisa thaisa kamagla hini sawo mathai 24 ni 35 kaitini kok kesamui thanglak laibuma bo simitong ruglak abo miya bu kathang tini bu kathang khana bu kathang tongnai yang siang bingni jotto bongso komuri thangphano kaitini kok kaisa se kamaglak Genesis 1:1 yapango kaitor nokharok te hayungno snamka tabok phano o nokha tongkho tag phano o hayung tongkho tag phon abo sumui kobuni tongkho saltal athoki rok tag phano tongkho 24 ঘন্টানি bisingono hor ayo abo tag phano oi tongkho khajani bayarok kaitini kok kathangni bagino kaitini kok kubuni bagino abo tag phano oi tongkho Genesis 1:11-12 kaitor sawo dal bidal samrok bufang bathairok asai thung hinka tag phon abo saksakni mangduk nawi tongkho Genesis 1:28 kaitor saka erdi teibangdi kaitini kok laibuma simi hinke ning ang asagla khamo ning ang ergla khamo khajani bayarok Isaiah 55 verse 10 and 11 tamni hinke watui te kothor kasap nokha sakani hawak lai phai te aro o kipli thangpia phia hano kosom rioi buslui rokno bumuk per riwo te sanai rokno buslui te sanai rokni bagi samung riwo ani bukhokni okhorma kok thairokbo abotuino ongnai kaitini kok kipli thangya kaitini kok kasam ongya kaitini kok magana ongya Isaiah 40 verse 8 samrok mrano khombobar babrai ongo phiaba sini kaitini kok thairokle mol brom brom no tongphlainai Hebrew chapter 4 verse 12 kaitini kok ongkha kathang abongkha nangi tongo babaini ni sengkubukni slaiphano omo bukkugo omo bokha bai phola thansa ongthani jorabai pesa thansa ongthani arono sukago omo borokni bakhani musungma bai wanchukmanose romo Bible ongkha kaitini first and final authority kaitini aroni complete book arte kotal khe khaijanai bokurui thepajanai bokurui Revelation 22 verse 18-19 borok tamo sahin male Revelation bijabo 5 chapter seal book tongo hini sawo kaitini kokatal tongo hini sawo abono kotal Bible the word appear in the flesh seal book abo Bible ni kaisa part se seal book ni bisingo tamo tongnai abono sino khulugui phunugui rijaka aro mungsa kotal bijab kurui There is no difference between seal book and the Bible. Is it sealed? No. Tamne hinba abo sini bagai hoijak krikha. Sini thani bebakno phang ongkha o bijapno chapter 6 ni simino khulugui phunukjakha. Sabo o seal bijapno khulugui man hinmale subra Jisu Kristo. Sabo sino mothangi man subra Jisu Kristo. Bible center subra Jisu Kristo. Busthumnaise subra Jisu Kristo. Joto o Bible no khulugui man phano bebak bujiwi manya the Almighty Church of God bujiwi manya. Phola kathani suba sunango Bible ni kwang ma kokthai diari tabuk phano fulfill ongyakho abo bahai ongno sing saiman phano fulfill ongnai subra Jisu Kristo ni bisingti o seal book abobo Bible ni bisingni kaisa fulfill ongyakho bufura abo phiyokjaknai Jisuni second coming o subra Jisu na abono phiyoknai buru Jisuya bo sase slaijagya Hebrew 13:8 paithani salo repsani yagulo abo bo sukna hause ongnai Revelation 5:1 sainaoya Bible 2000 years nawi khulugjagi tongo okogya Bible ni kok kwbangma tabu phano khulugjagya fulfill ongyakho aboni bere hinke seal book abo mazra rinani bagise Bible ni kok se Jisuno
yasagia borok bo majra bejagui tongkha johon 3 ni 18 khajani bayrok Genesis ni semi revelation jora abo complete kaituni kok kothar aro ni bisingo single word ti soi nakhe abo holy bible se onglia seal book no karui complete bible ongi se mania Matthew bisap no karui complete bible ongi se maya aboni bagai khajani bayrok sojak tongri mera khongnai rok bai huske tongri hambai